Kirima singcha khlai scooty bai scooty thutai laiwi bokhorok phati lainani nangkha Takarjola Lampra hati o. O bai kheno tong kosong tongnai lukurok belai kheno amang chimang chalaijak o hati o. Tamo sal brum brum no o bai khe accident wngmani, sal brum brum no sak deramani choya wngwi tongkha. Tamo kok saka khwnai naidi, DD report, Nokbar News. Acha, nwng khe biyang bwkhak thang tongmani? Ang khe yang phaising phai tongmani, obo hai khe ta. Tabo yang phaising mane yang Takarla bazar bwkhak? Takarla bazar phaising. Hwnkhe? Bobo yang no phaio. Hwnkhe yang ukulok tei phai twrwk twrwk chwng chalok tongkha. He. Wai thubani oro handle nang thangkhe, handle hai khe thang thang khe. Ka borok khe belai dojak da? Borok khe dojak. Borok khorok bwswk kajak? Kwnwi, borok. Kwnwi. Nwng khe khorok bwswk kajak nini logi? Chwngbo kwnwi no ang khe ukulok. Khe nwng khe kunu dukhu da mankha? Ani khe tei kaisa ni mathuk kaka. Nini bumung kha? Bo parani? Berjo. Khama Berjo. Khama Berjo ni na? Acha. Nwng tasu dukhu maliya na? Khe bini, nini bike rok kunu da wngkha? Bike bo focus man ya. Khe bini khe? Bini bo dukhu maliya, kunu ya bo. Bo simi dukhu mankha ta na? Bo simi dukhu mankha ta. Khoroksa da dukhu manna khoroknwi? Khoroksa. Acha, sir, tini norok to wngkha kaisa tama bike thutalai deralai khani khna, hwnkhe abo bahai khe wnglaima kwlai khe saka do. Actually, ang to tini current bill ni thumni, hwnkhe atomsa chwng chal tongmani no ang logi iko ani driver tongo, hwnkhe atomsa bo phaino phuru ang thubai tongkha. No, mane kuno dadak sidai ge na? Dadak sidai ya, phuru ang thubai tongkha. O, nini scooty o bo thutai ri phika ta na? Emne bike rok kha aswk kun khoti wngya na na? Bike to emne khoti wngkha, bwskangni tabuk. Spare rok no thokha. Hingke chaloknai khe nwng da? Chaloknai. Mane nono thutai ri phika ta na? Hingke nwng khe kuno dukhu rok da mankha? Ang to yak rok kukha. Yak rok kisa kukha ta na? Hingke a je thutai ri phainai bono kisa dukhu ma kukha na? Bono kisa dukhu. A thutai jak, a thutai phainai ni kami khe boro saida mankha? Thutai ni kami na ang singjak saida. Acha nini sinimung kha? Ani sinimung kha Sornai. Kami khe? Kami Khama Berjo. Norok oro engko laima khe thutai laima khe bo jaga? Takarjala Chomni. Takarjala Chomni. Lampra o? Lampra o. Acha. Belai hambai. Acha, ma'am, tini to chwng khnakha, Lampra hati o, scooty thutai lai kisa dera khorang lai khe hinwi khnao. Hingke nini hospital khoroksa sok pai kheno, kap, hamyani mung khe tamo? Chini hospital o fire service rok actually 5:30 sabsa age. Kaisa patient tubukha, RTA patient. Tei bini mung khai Sanjit Debbarma, 25 years. Emni to khwnao je bo mane bike bai ta scooty bai accident wngkha hwnwi. Serious mane motamuti ni serious, tamo hwnle bini mwkhang ni khaksa face, right side face o belai kheno dukhu mankha, lacerated injury wngkha, oboni chwng tabuk stitch rok rwna nangnai ta. Hwnkhe bono kunu refer rok da khai nangno? Refer to apatot khaina nangwlak hai ma tongo. Hwnkhe chwng bono mane conservative treatment rwnai tong chini hospital o. Hwnkhe a dera laima bo khorok bwswk dukhu mankha? Apatot to bo phaikha kisa serious, hwnkhe tei khoroksa bo phaikha, hwnkhe aboni khe kisa abrasion rok tongo, aswk to kunu wngliya tei khoroksa khai kaham. Acha, emne kaham kwrwng khe de accident na kunu chajak nwngjak rok da, abai rok da? Amo le chwngbo saimaliya tabuk. Saimaliya. Acha, madam, nini sinimung kisa rwdi. Ani mung khai Doctor Susmita Debbarma, MO Takarjala CHC. Takarjala hospital ni na? Acha, belai hambai.